na, ces ua li no, hnub no peb sawv daws ua kwv ua tij peb tuaj hais koj li no, peb xav kom koj zoo na. Kuv ua tub los kuv npaj li no, kuv xav kom koj zoo. Rau sab ntawd yuav mus hu ntuj los sawv daws na. Yog li no, hnub no ne, nej tsis tau pom dua lub taub hau qaib zoo pom na. Ces cov kwv tij saib tias txawm tsis tshua tsim txiaj no ces yog mus cim yeeb los yog lub zoo nkauj heev ho khaws na. Ho khaws tso tag kis peb ho ua tus tauj mus na. Ua kev ntseeg rau kwv tij thiab ua kev ntshai rau nws, seb nws puas dim. Qhov uas tuav rawv ntawd ua kev ntseeg rau kwv tij rau lub ntuj daim av saib yog puas dim na. Tsis yog nej mas khav kuv, kuv mas khav kuv lawm xwb. Kuv hais mas kuv yeej hais tas tas lus, txhob tias ib tug qhia ua na, yus txiav txim siab, ces muaj dab tsi no los txhob tu siab. Tej txiv tub, hnub no zoo siab uas koj ua txiv, koj ua yawg. Hnub no cov kwv tij tuaj cim tuaj noog yuav cim yeeb coob kawg li lawm. Ncaj rau koj ua yawg tias ib leeg nyob qhov deb deb lawm, hnub no kuv ua tub los txog, koj hnov kuv lo lus koj txiav txim siab tias yuav ua li. Tsis tau li koj puas tau koom yawg na? Tau koom. Hais lwm tus xwb, tab sis koj ua yawg koj muab xav koj ua yawg koj txiav txim siab ua ntej. Kuv tsis tau hais koj tab sis kuv hais lwm tus xwb, koj hnov kuv lo lus, koj cia li txiav txim siab los mus cim yeeb qhov no txiv tub kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv xav kom peb txiv tub hais tau dej los txiaj, es mus qhov twg los sawv daws mus ntsej muag liab pib ploog. Ho tsis tas li ntawd kom sawv daws tej poj niam me nyuam muaj noj muaj haus. Mas kuv ncaj kuv ua tub kuv los pom koj txom nyem heev, tej me nyuam khaub hlab nyob, ib ce khaub ncaws tshiab tsis muaj nrog luag hnav, yuav coj me nyuam mus rau npe kawm ntawv, ib nkawg khaus tsis muaj rau, sawv daws tau tuaj huaj, ib lub tsog tsis muaj hnav. Sawv daws kuj pab muab nyiaj rau pog neb coj mus rau npe, rau me nyuam rau npe kawm ntawv. Kuv xav tias sim neej no ces kuv yuav txom nyem ua luaj li. Yog ua txiv los yog yeej txom nyem txaus lawm thiab ces yog xav npaum li cas los yog tim koj ua yawg xwb. Tov loos no ces sawv daws pes tuaj nyob pes sab tsis muaj qhov zoo rau teb chaws pom ntxiv lawm los cas. Kuv yeej tsis muaj kev cia siab thiab kuv yeej tu siab tias sim neej no yog Nyiaj Xwm tus tub ces ntshe tsis muaj hnub rov qab los ua neeg zoo tau lawm. Tab sis kuv cem Ntxawm Thoom xwb, koj ua txiv koj muab kuv cov lus coj los xav, koj txiav txim siab tias koj yuav los ua ib tug neeg zoo, koj yuav los cim yeeb, kuv ua tub kuv zoo siab tshaj plaws. Yog tom qab koj cim tau lawm muaj kev txom nyem dab tsi peb cov xeeb leej xeeb ntxwv yuav pab koj tsis tso koj pov tseg na. Ua no na, txiv Nom Hawj, txiv tub mas kuv hais los kawg na. Kuv hais rau koj ua phauj hais tias hnub no yawg Nom Hawj cim yeeb lawm, koj ua phauj, yog koj pom cov video uas yawg Nom Hawj txoj kev cim yeeb zaum no, kuv xav tias yog ib qho uas yuav tau hav phom thiab yawg Nom Hawj yuav rov qab los ua koj ib tug nus tsim txiaj, yuav rov qab los ua koj ib tug nus zoo. Es koj ua phauj yog koj pom cov video no lawm koj hlub yawg Nom Hawj na. Kuv xav tias txij no mus koj yuav tsis pom koj tus nus quav yeeb, koj yuav tsis pom koj tus nus khaub hlab ntxiv lawm. Khaub hlab ces tej zaum yuav muaj tab sis mas quav yeeb yuav tsis muaj lawm na phauj Ntxhoo na. Es kuv hais li no rau koj ua phauj, hnub no mus yawg Nom Hawj rooj mov no yog rooj mov uas hu kwv tij tuaj noj, cog lus rau kwv tij yuav cim yeeb txij hnub vib nas this no mus. Tsis tas li ntawd, phauj Ntxhoo, phauj Ntxhoo na, yawg Nom Hawj tab tom tuav ntshua ntawv no thiab teg xyab no yuav mus pe lub ntuj daim av ua pov thawj tsis haus ntxiv lawm. Yog tom qab pe ntuj tas yawg Nom Hawj tseem rov qab haus dua, yawg Nom Hawj kom uas lub qhov ncauj npuav lub taub nees thaum twg ces kom tuag, ho lub nees ncho ntau thaum twg kom yawg Nom Hawj tuag no na. Mas yawg Nom Hawj cog lus ruaj npaum li no peb tsoom kwv tij sawv daws thiaj ntseeg thiab tsoom kwv tij sawv daws thiaj li tuaj koom yawg Nom Hawj rooj mov no. Ho yog tias yawg Nom Hawj lo lus hais xwb peb tsis tuaj ib sim neej na phauj na. Hais rau yawg laus nej paub li ntawd, hnub no yawg Nom Hawj ua neeg tsim txiaj los peb nyob teb chaws, cov uas nyob teb chaws no txom txom nyem, tej thaum yawg Nom Hawj thiab pog Nom Hawj lawv ho hu xov tooj tuaj thov nyiaj no los txhob muab xav hais tias coj mus haus nees no, xa los daws txoj kev txom nyem lawm xwb na, tsis yog coj los haus nees lawm phauj os. Es kuv ua tub kuv hais no rau koj, es kuv peb sib ncaim puag thaum twb tsis tau muaj kuv, ces kuv tuaj nyob rau Australia kuv tau nrog koj tham ib zaug xwb. Kuv tau thov kom koj xa nyiaj rau yawg Nom Hawj thiab Vam Ntxawm Kij nkawd, kuv tau nrog koj tham ib zaug ntawd xwb es kuv xav hais tias zaum no koj pom kuv lub ntsej muag, lwm hnub kuv tuaj Amelikas kuv mam tuaj ntsib koj na phauj na. Uas kuv tham no ntxiv phoj ntxoog, peb cheem tsis tau txiv Nom Hawj, peb tsoom tub tsoom kiv tag nrho tej me nyuam xeeb ntxwv sawv daws, tsoom kwv tij sawv daws hais tias peb tsawg kwv tsawg tij tawg teb chaws tas lawm tsis kam ua nyob tsam yuav caiv tsis tau, ces yawg lam haus ces yawg tuag lawm ces peb tsis muaj yawg, peb tsawg kwv tsawg tij no ces yawg hais tias yawg yeej tsis haus lawm, yawg yeej ua tiag tiag no ces peb hais txhua lawm na, mas hais rau koj hais tias hnub no yog txiv Nom Hawj lam dag peb xwb los cuag li nws yuav khaws zeb tsoo nws taub hau, koj yuav tsis muaj nws, peb yuav tsis muaj nws. Ho yog nws ho hais tiag no los nyaj nws yuav tsim txiaj los mus ua koj ib tug nus zoo, ua peb ib tug kwv tij zoo. Ces tham li ntawd qhia rau yawg laus neb paub na mog. Es hnub no tov loo, yawg tsis yog peb yuam yawg, yawg txaus siab ua yawg ces ob ntshua ntawv no yuav coj los ua nim no hu ntuj na, ua ntuj tim khawv, ua tim khawv rau lub ntuj na, ho tes xyab no ua tib si na, thiab lub taub hau nqaib nyob ntawm no na. Lub taub hau nqaib yog lub no phoj, tej zaum koj los tsis tau muab qhia koj lub taub hau nqaib yog lub zoo li no na. Ces tham li ntawd koj, peb yuav mus hu ntuj nraum zoov os. Tais dej yog tais no na, phoj na. Tais dej yog tais no na. Tas no ces muab hlawv kiag thiab. Lub taub tom koj los tso ntawd, lub taub los tso ntawm sab ntawd. Muab hlawv kiag. Txawb hauv av xwb, txawb saum koj. Txawb saum rooj hib pom. Txawb hauv av xwb, txawb hauv av xwb. Txaj muag lawm. Tsis yog koj mam qhav kom kuv ua na. Tso saud mas. Tso saud mas. Tso saud tab kiag. Tso saud, tso saud, tso saud. Nej kuj txhob nqis fej rau xa toos rau. Ces kuv muab ntsia los tsis muaj ib qho dab tsi kiag, ua rau yus yim huab nkees yim huab yuag. Xa toos. Hnub no kuv tsa tes rau lub ntuj thiab daim av. Hu kiag ntuj mas. Mas kom koj ua tub kom koj nkag siab. Hais tag ces hlawv tas ces thaub tsa hlo tais peb ces peb mus xeeb ntxwv na. Chaw hauv mog. Ob tug tub, ob tug tub no tij yug mas tes koj thiab mas. Thaij rau kuv ob tug me nyuam thiab, ob tug tub no, kuv ob tug me nyuam no. Tus no yog kuv tus na, tus hnav lub tsho txaij no yog kuv tus, tus no yog txiv Txoov Hawj tus. Tiam sis kom lub ntuj pab lub teb puag tias yog 8 moos ziag no ne. Nyob dab tsi? Lub ntuj 8 moos ziag no. Nej hu ib tug rau ntawm no. Tsis tau hlawv, hais tas mam hlawv mas. Hais tas mam hlawv. Lub ntuj, hnub no yog hnub zoo, hnub no yog hnub uas yawg Nom Hawj txiav txim siab. Koj tuav koj lub npe koj tias ua neeg yog Nom Hawj los ntag. Mas hnub no kuv hu kwv hu tij tuaj, sawv daws tuaj nrog kuv mloog thiab lub ntuj daim av. Nej sawv daws tuaj nrog kuv ua pov thawj, ua pov thawj tuaj ua qhov muag pom qhov ntsia qhov muag. Hu nej tuaj, tshaj tsab maj mus 12 tswm os. Nyiaj txiag xyov ntawd muaj ob com lawm nyob rau ntawm no. Hu nej tuaj no, ib com rau ntuj com rau teb, mas yuav muaj nyiaj txiag xyov ntawd rau nej. Rau lub ntuj mas rau peb rau nej ntiav nej tib si, kom nej los ua qhov muag pom lawm. Ib com lub ntuj ib com rau daim av, txiv no koj tab tom kuv lub qhov ncauj tseem haus yeeb thiab lub yeeb thooj no yog lub ua rau kuv txom nyem tau muaj 20 ib xyoo no. Kuv lub qhov ncauj no tseem muab lub niag ntawd tsa kiag cov dej tawm ces txhuam kiag ntais rau ncauj tej ntag hos. Mas qhov ib qhov no qhov ob tuaj na. Qhov no qhov tseem lawm, hnub no ces yog lawv ne ces lawv tej ntawd tib si mus. Kuv lub qhov ncauj no tau haus kom kuv tuag, tseg poj niam me nyuam nyob. Ho yog kuv ob txhais tes no ho nqa tau mus muag kom kuv muaj tsheb muaj ub muaj no nrog luag tsav. Yog kuv ob txhais tes no tuav nqa xwb mas kom tsis txhob tuag. Mas kuv hais no rau lub ntuj daim av sawv daws na. Mas kuv, nej tsoom kwv tsoom tij, nej cov xeeb leej xeeb ntxwv, cov ntxhais cov vauv uas kuv ob tug me nyuam ntawd tib si, hnub no kuv txiav txim siab kuv tus kheej lawm. Kuv yam no hu nej tuaj ntawm no mas sab sab mas muaj 12 xwm ntais ne. Ntaus ntais kiag rau, ntais kiag rau, hu kiag ntuj hu kiag av mas kom los lees niam txiv sab ntawm pov thawj ntag. Kuv hu nej tuaj no mas nej tsis yog lam tuaj los hu, hu tuaj qhov no mas niam txiv sab ntawd ntiav nrog nej nrog saib tsaj ntsej nrog xyuas ntag. Ib pawg tso sab tod. Hnub twg yog kuv haus hnub twg kom kuv tuag mus hnub ntawd, ho yog kuv txhais tes nqa mus ua lag ua luam xwb, tsis yeem npam tsis yeem tuag lawm. Hnub tawb no hlawv kiag, muab cov dej hli pov tseg. Yog kuv haus mas kuv thiaj tuag, yog kuv nqa ze kiag tam sim no rau ntag. Ze kiag rau tsam kub tag. Ces tus ko koj tuav thiaj tau. Tau no ces liam hnub no mus, yog tim tso plhuav saum ko xwb no mas kub. Ua rau kuv poj niam me nyuam txom nyem tag mus no, hnub no hnub kuv txiav txim. Lub ntuj daim av pom lawm. Lub ntuj daim av pom na, ua no na. Txhob rawm sawv, kuv hav peb los thiab tso. Muab tais dej rau, yawg muab yawg haus yawg. Yawg muab yawg haus yawg. Yog tseem haus dej lawm ntag lawm phoj ntxhoo lawm. Niam teb tsis, lub ntuj thiab daim av, nqa cuaj hauv quab yim hauv tshuaj. Tau kuv tham tso. Ntuj niam teb tsis, lub ntuj thiab daim av, sawv daws nqa cuaj hauv quab yim hauv tshuaj tuaj rau hauv tais dej no. Kuv txiv Nom Hawj haus tais dej no mus yog yawg tseg tau yeeb lawm, thov kom ua ib hauv quab ib hauv tshuaj mus kho yawg lub cev ntaj ntsug cev nqaij daim tawv me roj ntsha, plab plaws siab ntsws hnyuv tib si kom yawg rov qab dhau los ua ib tug neeg zoo. Nej sawv daws ua tim khawv pab cawm thiab kom nws rov qab muaj zog khov kho li uas 20 xyoo na, mas kom nws rov qab zoo los ua poj niam me nyuam txiv. Ho yog tias nws lub siab tsis zoo nws dag xwb, nej xyuas txoj cai raws li nws tau lav na. Mas hais li no rau koj na txiv Nom Hawj na, peb tsoom tub tsoom kiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws tuaj ua qhov ntsej qhov muag ntsia. Mas hais li no rau koj txiv tub luag tias hais phem peb mam ua zoo tom qab. Yog hais tias koj tsis tsim txiaj na, kaj ntug tag kis hli puav xyoo puav tom ntej koj rov qab haus koj tuag. Koj tuag lawm koj mus koj ib leeg na, peb cov no tsuas yog tuaj ntsia xwb, peb tsis raug tus txiv txim, koj txhob los qaub peb, txhob los coj peb mus nrog koj hais na. Kev hlawv xyab hlawv ntawv hu lub ntuj daim av yog ib qho kev txhaum loj. Lub ntuj daim av ua rau yus noj saib yus, yog yus ua lawm yuav muaj kev npam kev khaum. Yog koj tsis ceev koj tuag txhob los coj peb na, neeg muaj neeg nrim ntuj dab muaj dab nrim teb, peb tsis nrog koj txhaum. Koj tuag koj ib leeg mus na mog. Ho yog koj zoo lawm los peb cov txiv tub zoo siab ntau na. Haus lauj. Haus kom tas kiag tais ko mas kuv twb tias tshuaj ne. Kom zoo na, ntuj niam teb txiv, lub ntuj thiab daim av. Sawv lauj, sawv lauj, txij hnub no mus pauv lauj. Ua neeg zoo mus lauj. Hnub no lawm tod ces txiv Nom Hawj plhu tshiab, tej zaum nyaj puas poob niam ua mov lawm ces nyaj lawv yuav cia siab thiab.